ya phuru ang Facebook video scroll khaite khaite ta nugwi rikha. Student bai teacher se school o manjagwi bujakmani ma. Ta dunia tongya phano chukha. Bai kele mai teacher hinkhe 45 year wngkhna hai ma tongo, student le class 9, 10 phiya khe 11 wngkhna. Nai nai gari video. Takhano hamjak lai nirok. Hamjakya, kuno hamjakya.